Dame na sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang tabuka bibelta sian Yesaya bidu 2, mamuka sian ayat 2, jalamar haujungan di ayat 5. Asa tajaha margat kisorin, laos tapai hutihut mahatana, songonom madidok. Masa dusugut di ujung nia kaari, hot di sidi pauja dolok ni bagas ni Jahoba di pusu nia kadolok. Jala humisat sian akarobian, jadi marrongoman matusi sude akaparbegu. Jala soroma akka bangso nada kontusi akka namadok beta hita menukul maduluk di Jahoba tubatas di jabatan di Jahoba asa diajar pun kita akka dalamna jala magalani kita yaka mahamna ai marabawang siasiyot nusugot patiki jala sian Jerusalem no hanga ni Jahoba. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga niya kaparbegu. Jala toruon na torop akabangso. Jadi patopahonon nasida mapudang nasida bahen gigi. Jala hujur nasida bahen akasasabi. Dangbe si tahon ni bangso dopak bangso pudangi. Jala dangbe guru honon nasida parmusuon. Beta kamu aleno kami sidako adalah ni manita juga diurun di Jahoba. Ido sahat nak, horas madihita saluhut nak. Horas. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tutu songon sorhani pada tido nasa parngoluon. Mardalape sorhani pada ti asaboy do humusor pada ti. Marputar pe sorhani pada ti asaboy do gabe tujulu manang tutujuan na pada ti isad diri mabuan si buanon na. Damang dainang ganup nasa na margat tisorin aka lasniroha nang aka hamaulon. Imana masa nang ditonga-tonga ni bangso ni debata. Laos di bagasan turpukon, molo tapar rohahon sian napar jolo buku Yesaya. Tarida madisina di bagasan kemakmuran do bangso Israel. Alana tarida doi sian ganup nasa parnguluon nasida. Tung macai denggado. Laos marroado aka bangso sileban na dihumaliang ni bangso Israel. Dinalaho mangido pangurupion tu bangso Israeli sadiri. Alay dia mana masa damang doho dainang. Gabe marlomo-lomo do bangso Israel tu aka bangso sileban. Mana ngaka bangso parbegui. Lomo-lomo nasida do dinalaho patupahon akasi patupahon na asa manotong nian martahan nasida songon na diguari nasida bangso na tarpilit bangso na tarpasu-pasu molo bangso na asing diduru ni bangso Israel dang tagamon dapotan pasu-pasu ima egois nasida ditikiro aka silas niroha nang aka pasu-pasuna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditongos debatama panurirang na namargoar si Yesaya. Dinalaho mabaritahon, ya masa dosugut sada partikian narome siasi. Dinalaho patupahon parbaritahon. Taringot tu barita haluaon, barita las niroha, tu bangso Israel, songoni tu ganup nasa bangso na adong dilia portibion. Jala ido si halasonoton, ido si hamuliate honoton.
molo disukun tu hita maul nai paranguluokon ahado nagabe mangojarau madok mauliati tu Tuhan amanginang tolhas barita nauli tolhas Tuhan Yesus marhite-hite hatana tolhas haluauni dang boy tutu nagabe dohonot tabe dang adongbe nagabe alasaku madok mauliati tu Tuhan alai ima dasarna molotung maol penuaing nata pikiri molotung maol penian alani pojok niroha dia kapar nguluon tarlumo bima di situasi kondisi sinuaingon kapar rohahon damang dainang ganup nasa aka parnguluon ni bangsota tujuluan niari songoni taridama nang nuaing hira-hira bohama tujuluan niari damang dainang unang pola mabiar hita disi ala mardalad do songon sorhani padati i marputar do sipata di gijang sipata di toru molo ditiki di toru pehitan waeng ala ni masa na targoar kemungkinan bangsa Indonesia masuk tu masa resesi manang sangai bana anon madabu perekonomian madabu kekuatan politik madabu saluhutna akalas nirohai gabiroa kahamaolon ditikiroha maoloni managam mahita dilas niroha namangihu damang dainang hira-hira 600-200 tahun dibaritahon barita haroro ni Mesiason di masa ni panurirang Jesaya tabayakon songoni leling na baru petubu si palua baru pero Tuhan Yesusi laos ima nama baritahoni leling di paima portibion alai ahamana dibuanna ahamana pinatupani Tuhani tuhita saluhutna jalanung ngatajakon be lasmarohat tadi si sahak do nang tuganup nasa bangso songoni tu bangsota bangso Batak damang dainang dang muratu tu dinalaho mabaritahon barita naulii molo tajahado turpukta songoni di padan nai baru songo dia marbarita si Paulus doh akapostel nasing pe gudang tantangan gudak kamaolon martaunudan di dadang lasniari dan gabe persoalan alana gudang dope tantangan na luar biasa ikon nyawa taruhan dada holan songoni dohot dua kabangso na targuar bangso na manolak agama na adong ideologi politikna na diguari komunis manang sosialis maul hiad do molo pinay hutihut baritana dinalaho marbaritahon barita nauli molo ditiki marbarita nauli aka parbaritai songod di negara-negara komunis songod dia macarana holan boy martangi yang pedi kamar mandi ngasa adalas niroha hola boy pe manasida majaha salebar natar suraton ngasa adalas niroha gudang di nasida aladang boy jupangata songo bibel tanwaing natatiyok manang songon alkitab dang boy jupangtay nyawa do taruhan makana gerakan na pinatupa niaka parbarita nauli doho akana porsea gerakan bawah tanah do manang gerakan silent secara diam-diam dinalaho mabaritahon barita nauli taruhan na nyawa alai ikut terus di baritahon na sida dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marpungu songo kita partangyanga pe unang pola diharapon bui marpungu di jabu-jabu ate
Hola tarboto pe marpunguin na mamuji, hola tarbigebe pamujio dohot na marguar Kristus Yesus. Berarti ngadong alasan ni bangsoi aka bangso sileban dinalaho patupahon panguhuman ima matedo nagabi hukuman. Dihita na hinaholongan. Artina nunga dau dumingganan hitan waeng. Molotung penwaeng ngadong gerakan-gerakan separatis. Molotung penwaeng ngadong gerakan-gerakan teror. Apalagi situasi sinuaeng. Sada sian menteri jenderal di tonga-tonga di bangsot tape kom mengalami teror na pinatupan ya kasih parjahan. Alaidang nagabi mabiar hita disi. Alaniaha dosongoni sape hosana pedang mabiar peganup nasa kapar barita nauli. Ala diboto do. Daodo margaat tutu ganup nasa na pinasahat ni debata dihaluaon Tuhan nguluan saliling-liling nai maribakon ganup nasa akapar nguluot tadi pardagingon manang di tonga-tonga ni portibion naboy dayon pait dohot tonggina dau umargay alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hata ni debata sa sitong na pinatupana bohama hita dinalaho pasahaton ganup nasa baritai ditikiro anon saut ganup nasa bangso ro tudolok Sion tu Jerusalem ima najulu alain waeng dia ma Jerusalem na dia ma Sion na dia ma bangso Israeli hita mana targoar bangso Israel na pinay baru manang bangso Israel na baru dia ma Jerusalem na bagas joro ni debata dia ma Sion na inganan pamujion tu debata berarti bagas joro ni debatai tarjodo aka bangso sileban bangso parbegu na sumanad da jahuba debata dinalaho manopot siodo Jerusalem diusahahon na sidado songo dia pe nang pe manula bangso Jahudi na madok dangadok kaluaon di bangso nasing hola kami donai kommalua damang dainang si hamulate honot matutu berarti musei alaboy do hita di pajongjong debata bagas jorona inganan ni aka na porsea marsaur inganan ni aka na porsea mamuji debata marsaur doho debata doho dongan saha porseaon marsaur doho debata di bagasan hatana di bagasan pamujionna sada si hamulate honotto damang dainang nahina holongan asa marhitehon ganup nasa akapabahenan di jahuba debata naung disakapi jahuba debatado dang besitahon di bangso do pak bangso podangi jaladang be guru honon nasida parmusuon naung mardame doho debata mardame doho dongan najoma sada bangso na mardame doho debata na mardame doho bangso na asing pe laos ido na pinangido na tuganup na sahita mabaritahoni di ganup na sa gulmit ni parngulota di dia pehita mangula di sima adong karya manang pangula ni debata alahita do pangula na sa luhut na kana porsea di dia pehita mian maringanan di sima jongjong hadameon mian hatani debata mian saluhut nalas ni roha di dia pehita dinalaho marsakap patupaho nakasi patupaota di sima tarida sakap ni debata di sima tarida ganup nasa aka nalahosi pasauton ni debata di ganup nasa parnguluan hitama namanodangi ganup nasa napasahaton sodang nasiat debatai hitama natinodo ni debata nagabe bangsona
bangso na porsea dinalaho mabaritahon aka baritana. Alani naparpudi didok beta hamuale pinoparni si Jakob mardalani mahita di hatiuron ni jahu. Tu dia pehita mangalaka manginang na pinatiur ni jahuba di batama parnguluot mardala pehita mardalam madihati uroni dang tatopot peganup nasa akan nahumurang na manigai ganup nasa aka parnguluobe alai di hati uron ni debata molotung pehagulapot di inganani ala adong do di sina porsea di Tuhan Yesus Kristus gabi tiurma ala talu do nahulum binahen ni hati uron talu do nahulum di portibion binahen hati uron na siya debata atong tapata lumaganup nasa aka hagulapon nadong dibaga sa parnguluot tabi tapasahat madirita tu hati uron di debata talu doan non ganup nasa nahumurangi tapasahat ganup nasa aka na tapi kiri di bagasan aka rohat tabi manang dia pena solot di bagasan rohatta aha pena gabe pergumulatta borat ni pikiratta borat ni rohatta tapasahat luhut na tuadopan di debata martik kibedo sa luhut na ipatu paonna diganup nasa aka tiki na binohol ni jahuba debata na patupahon aka nauli dohot na denggad dihita denggap pe parngulutan wae ngamanginang luhut na may tau hasangapod di Tuhan maol penwaeng taadopi alani parsahiton kemungkinan alani maolni akaulaun alani maolni aka ganup nasa na pinikirata di keluarga tapasahat may tu debata dangadong nasotar patu-patuhani manang dia pe disakapi jahuba debatado las ni rohana saliling-liling na las ni rohana manotong tuak kahita na hinaholongan na atong songonima ganup nasa kaparnguluot tape gabi las ni roha madidebata las ni roha nang digulmit ningoluta amen martangia.